أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gambiyankoolu, m be ali kontoŋ na bii somandaa la, tubaabu karoo, October karoo tili 11, ka bo Brikama Daasilaamee ka taa Gambiya bee kono, musilimoolu niŋ kiristanoolu, aniŋ mennu maŋ biliifu feŋ feŋ na, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambiya ye, Alamaa Ala ye n so saabu ɲimmaa la. Gambiyankoolu, n naata futa la le ma ka ali yaamari. Gambiyankoolu, n naata futa le ma ka ali yaamari, ka hakkiloo tu n na bankoo to, ŋa n na bankoo muta ko jaŋ ne mu ntolu la bankoo ti. Gambiyankoolu, Lansana Kontee ko, a be a fo la ali ye Gambiya mu ntolu le taa ti. Sir Dawda Kairaba Jawara, aniŋ ŋa kafuɲoolu, ntolu le Gambiya la independence kele. Bari moo maŋ a ke Gambiya, Sir Dawda le taa mu Gambiya ti. Yaya Jammeh naata jaŋ tilimbaliyaa kuwo bee ke, meŋ diyaata a ye a ke, a ye Gambiya duŋ ɲoo kono, a ye moolu la dindiŋolu jeene, a ye i ɲapinkaŋ, a ye kuwo bee ke, i la kurupoo ye kuwo bee ke, i janjante taata. Ŋa Adama Barrow le tambindi ka a ke Adama Barrow ka replace Adama Barrow ka Yaya Jammeh replace. Yaya Jammeh ye keeɲaali meŋ ke, wo le ye i kuŋo tiliŋ Gambiya la. Bari m be yaamariloo dii la Adama Barrow la. Adama Barrow, Lansana Kontee ko, wuloo meŋ ka i haw haw, niŋ m maŋ taa maŋ be a be i kiŋ na le. Wuloo meŋ ka i haw haw, a be i kiŋ na le. Wo le mu jumaa le ti? Yaya Jammeh meŋ ye Gambiya tiɲaa fo a borita a taata asylumoo dundi Equatorial Guinea. Wo Yaya Jammeh la moolu le koota ke la feŋ ti. I ye m baa ne, i ye m faaɲoolu ne, i ye kuwolu bee ke, i ɲapita n na diŋolu kaŋ, i ye n na bankoo kodoo bee suuɲaŋ. Ite Adama Barrow, ŋa i tomboŋ, ŋa i ke n na bankoo ɲaatonkoo ti, puru i ye bankoo samba. Niŋ i te a samba noo la, i ye a fo n ye n te a samba noo la. Adama ko, Lansana Kontee ko, i ye Yaya Jammeh bayi jaŋ, meŋ kamma a la tilimbaliyaa, a maŋ ke a la mulunjawuyaa ti, a maŋ ke a la joolaayaa ti. Joolaa kiliŋ te Gambiya mara noo la, i maŋ Mandinkoolu meŋ mara, Fuloolu maŋ tara jee, Suruwaalu maŋ tara jee. Mandinka kiliŋ te bankoo mara la, Fuloolu meŋ i baaki, Joolaalu ye i baaki, Sarakuloolu, Suruwaalu, Seereeroolu, Seeree banko, nation kotoŋo ye i baaki. A the same thing Joolaa, a the same thing Mandinko, a the same thing Fuloo. Bari Adama ko, Lansana Kontee ko, mennu ye i sansaŋ, mennu ye Yaya Jammeh dundi masiiboo kono jaŋ, ŋa i toolu fo i ye ne bii, ŋa i too fo i kono. Wo lelu mu Fabakary Tombong Jatta ɲolu ti ka taa Seedy Njie ɲolu. Wo lelu ye Gambiya tiɲaa. Wo lelu ye Gambiya tiɲaa. Wo lelu koota ke la mansa ti, i ye i baa neŋ, i ye i faa neŋ. Ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ Seedy Njie, aniŋ Mamadi Tangara, aniŋ Lamin Kuyini Jah, aniŋ Jokuba, aniŋ Usumana Soɲolu, aniŋ Alhaji Ceesay ɲolu, Mamadi Tangara ɲolu, bii i ye wo lelu muru murundi i faŋ na, wuloo ye i muta le a ye i kiŋ. Saayiŋ feere te i la, fo i ye daa lamaa doroŋ, nte Lansana le ka a fo i ye. Ite Adama Barrow, ite le kaloo, i ka i ɲaatiliŋ UDP la, i la right le mu i la political party, i la right le mu ka bo UDP kono ka taa i la partiyoo londi. Wo maŋ ke moo ye, wo maŋ ɲaŋ na ke la nene maa je ti. Wo mu politikoo ti, bari niŋ tannu UDP le be tooɲaa wo la, fata UDP nkoolu ma Adama Barrow. Ite Adama Barrow, kunuŋ m be i la diyaamu kaŋolu lamoyi la. I ko, Gambia ye constitution o be, i la luwaa kono luwaa be jee le, i buka a fo a feŋ de, i ko meŋ si Ousainou Darboe muta noo, i ye a soro a ka bo n daa kono. I maŋ sila, i maŋ malu, a kuwo maŋ i malu, i ka a fo daa la. Ite Adama Barrow, ite le daa ka yele ka ɲiŋ fo ka a fo ko luwaalu be jaŋ ne, i ye Ousainou Darboe soroŋ, ite le i keta mansa ti, i ye Ousainou Darboe soroŋ, m be loo te i kooma. Ite Adama Barrow, ite meŋ maŋ ke faasaarilaa ti, moo maŋ ɲaŋ na i faasaa la. Hani mennu be i kooma, i be looriŋ kodoo le nooma, i maŋ tara ite maakoyi la, niŋ wo nte i bee janjanta i koto. Ite Adama Barrow, ite Lansana Kontee le ka a fo i ye, n fele Brikama. I ko Ousainou Darboe, i ye i daa loo a too kaŋ. I ko luwaalu be keriŋ, mennu ye a loŋ ko si Ousainou Darboe muta, taa i ye a ke, kana a baayi. Billahi wallahi, niŋ i ye a baayi, i maŋ ke Gambia la president ti. Nte Lansana Kontee le ka a fo i ye. N na diyaamoo te jamfa la de, bari Adama Barrow, Lansana Kontee ko, taa i ye taa Ousainou Darboe arrest. Ŋa a je i la media communication, i ka a fo meŋ ye ko Suleymani Kamara, Suleymani Kamara, ali ali daalu soroŋ, Mantaa maŋ beŋ ali ye duniyaa kono. Ali ye ali la dimbaalu fili Angalteeri, ali naata sii Gambiya, ali be Gambiya la naafuloo domo la, bari atolu be ali la fayinaloo la, ali a ke. Atolu be ali la fayinaloo la, ali a ke. Sulemani Kamara, Sulemani Kamara batu bu, saatoo fele m bota a kono, Konte Kunda bani. Sulemani Kamara, Sulemani Kamara, ali ali hakiloo tu. Atolu le kaloo, ali borita, ali be siiriŋ tubaabuduu, ali maŋ feŋ nafaa, ali maŋ feŋ ke noo. Ali ka ali kana Gambiyanoolu la naafuloo, ali ka kasaara. Sanna tantaŋo kunuŋ be le, bii siniŋ be. Kunuŋ be le, bii be, siniŋ be. Sulemani Kamara, ite le ka Adama Barrow sindi meŋ diyaata i ye naa be a fo la. Ali a fo Gambiya, atolu mu moo fula le ti. Gambia mu millions of millions of. I ko, Sulemani Kamara, atolu le be looriŋ, ali ka a fo Adama, ali ka a sukusuku. Adama, niŋ i ye a baayi, i maŋ ke Gambia la president, taa Ousainou Darboe arrest. Meŋ niŋ keta wolu tambita le. What is going, is going already. But what is coming, we waiting for that. Meŋ taata, wo taata le, bari meŋ ka naa m be a batu la, a miŋ a be n tara ɲiŋ bankoo kaŋ. N si a fo i ye ite Adama ko, Adama ite mu moo jawu baa le ti, bari ite mu moo fisiriwalloo le ti. Nte le ka a fo a jarita nte ŋa faa. Ntolu ye meŋ ke ite ye, ŋa Ala daanoo ŋa tooroo meŋ ke i ye, i ɲafita n na dimbaalu kaŋ, ka i arrest, ka n na dimbaalu jeene, wo mansakundaa kuruŋo meŋ bota jee, ite ŋa keloo ke fo ite siita. Ite le ka naa loo ka a fo ko, luwaa be jee le meŋ si Ousainou Darboe arrest, taa luwaa kamma i ye a arrest. Niŋ i ye a je, i ko i be taa UN ne, bari i ka wo fo le. I ko i be Adama Barrow be Ousainou Darboe samba la UN. Inna batsha rabbika la shadidun. Ali ŋa londoo ɲini, hani m maŋ taa karambuŋo to, meŋ si hadamadiŋolu samba. Ali ŋa londoo ɲini, meŋ si hadamadiŋolu tanka. M be ali tentu la, m be ali jayi la, Asa Dampha, Fa Dampha, Matida Dampha, m be ali kontoŋ na, Ɲoomi Lamin bee, m be ali kontoŋ na, Majanko Sonko, Sika Sadio Sonko Sika, Karafa Jabaŋ Albadari, Karafa Sonko, m be i kontoŋ na, campaign manager, Sarani Jammeh, m be i kontoŋ na, Karamo Maroŋ, Sierra Leone, aniŋ Gambia diŋo. Bii n naata le ka a yitandi Adama Barrow le lafita meŋ na pare ye a ke. N naata wo le la ka a fo Gambiyanoolu, Gambiya diŋolu, UDP nkoolu, ali wuli. Ali ye pare, ko ntolu le taa mu Gambiya ti. I niŋ baara baake, i niŋ baara baake, i niŋ baara baake Ibrahima Sabally, Spain, i niŋ baara baake Ibrahima Solo Jawara, Spain, i niŋ baara baake Khalil Wali, Spain, i niŋ baara baake Seku Jammeh, Kutiri Batama aniŋ Tamba Ŋalaata Bali, Spain, Keba Sabally, Finland, Wandi Fa Kaɲi, Finland, Balo Dramé, Finland, Chairman Bob Touré, i niŋ i la family bee, Fat Seni Sabally, Mbayayi Cissé, Sali Jambe, Sali Sumaila Bojang, aniŋ baara Mami Bajo, Farimata Jeyte Kaba, aniŋ Gambia diŋ kotoŋolu, Mamadou Bajo ɲolu, Danjam Fati ɲolu, Seku Ba Dramé, aniŋ Gambia diŋolu bee moyi bee, m be ali kontoŋ na mennu be Finland, mennu be duniyaa daa wo randi. M be Spanisolu bee kontoŋ na, m bi taa German, m bi taa Denmark, m bi taa Norway, Alhaji Daru Saɲaŋ ɲolu, ali niŋ baara baake, aniŋ Norwegianolu muumee bee, aniŋ Danisolu muumee, Germanolu muumee bee, Italianolu, France, m barindiŋo Kadi Njaay, m be i kontoŋ na baake, aniŋ Seku Sedili, Bamba Masiɲolu, America, Modu Biyayi ɲolu, m be ali kontoŋ na m faama, aniŋ Lamini Silla ɲolu, Bronx, New York, aniŋ America, Gambia diŋ wo diŋ be duniyaa kono. Adama Barrow ko, a ko luwaa be Gambia la bukoolu kono le, meŋ si Ousainou Darboe soroŋ noo. Ŋa Yusufa Jatta la peejoo le juubee, ŋa a tara wo le to. Bari Adama ko, Adama ko, kana a baayi de. Ousainou Darboe nooma fo i ye a muta. Kana a baayi de. Nte le mu Lansong Konteh ti, n naata kafuta ali ma, ka ali kontoŋ, ka a fo ali ye ko Gambiyanoolu, n naata ɲiŋ ne fo Adama, niŋ nte bii, nte nuŋ bii nte diyaamu la. Bari Adama Barrow, m be a la kumoo le lamoyi la, a ko, luwaa be Gambia le meŋ si Ousainou Darboe muta. Ite le loota i ko Ousainou Darboe ɲolu la ɲiŋ bendundiri kuntaŋo. Bari niŋ bendundiri kuntaŋo mu ite ye a loŋ ne. Ite le ŋa kampeeɲoo ke Gambia bee la. I ko Ousainou Darboe si a soroŋ, si a faa, bari a la penoo te wo tiɲaa la. I maŋ Yaya Jammeh je a pulaanaa le, Ousainou Darboe fintata. Niŋ i tenta dooleŋ, duniyaa be bajoo le ti. Niŋ i maŋ kundoo bondi, i buka kundoo je. Bari Adama i si a kaaɲaŋ. Kaaɲaŋo, kuu wo kuu ye kaaɲaŋ dulaa soto. Hani Alikuraanoo kono, kuwolu be jee i ye kaaɲaŋ dulaa soto le. I ye kaaɲandiri ke kuwo la le. M be ali tentu la, Gambiyanoolu. N naata ka ɲiŋ ne fo Adama Barrow ye ko, Ousainou Darboe, luwaalu be jee le meŋ si a muta. Nte ye i muta, nte ye Ousainou muta. Lansong Konteh, ŋa kendiŋo moyi, n naata koteke. Ŋa musundiŋo niŋ kendiŋo moyi. I ko Adama Barrow ye taa Lansong Konteh muta, Adama, n fele Brikama. Itolu baaɲolu maŋ futuu, i faaɲolu maŋ baraka, i baaɲolu te baraka la, i faaɲolu te baraka la, wo le loota i ye neŋ, i ye i baa neŋ. Mennu ye ite baa neŋ, nte ŋa keloo ke, ŋa kodoo bo, niŋ ŋa kuwo bee ke, ŋa i ke a ti. Ne i ye naa n muta. N fele Brikama daati la. Niŋ i bo naŋ Banjul direct, i be tambi la Brikama la junction baa to, Foni Oil, meŋ ka bo naŋ Brikama saatewo kono ka taa Kembu jee. I be futa la essence feerendiŋo meŋ ma, bulu baa la, i be koo fula jee. Siloo meŋ ye a ɲaatiliŋ a la. Niŋ i tambita wo la, i be tambi la Fiita karasi baa la jaamaŋo, i be tambi la, i be futa la n na koodaa to. Bari Adama ko a naa naŋ de, i la moolu meŋ ka naa ka a fo i ye, ka wuli i ye a fo ɲoo ye ko i ɲanta muta, wo le ye ite baa neŋ. Ite le te soofaa la, bari nte ŋa soofaa le, nte ŋa meŋ fo ŋa a bee timmandi le, Ala ye a timmandi n ɲe. Bari i te a timmandi la de, aduŋ ɲiŋ kodoo meŋ i ka a kafu ɲoo ma, hani dalasi niŋ i si a domo, woto si a domo ko Ala la mansayaa tiɲaata. Yoo, Yaya Jammeh millions of millions samba. A ye wo le samba Yugoslavia. A ye a samba Albania, Kosovo. Ka taa i maabo jee, a miira woto janfata, bari i ye a loŋ, Ala be meŋ ke la, wo mu Ala kuwo le ti. Hadamadiŋolu ka hadamadiŋyaa kada wo to, bari Ala ye a, Adama le, Ala ye ka wo. Haa. Biriŋ a niŋ a la moolu janjanta, i maŋ taa dulaa soto. Fo a maŋ taa ɲiŋ kamma ka taa Équatorial Guinée. A taata Guinée Conakry, a maŋ kunjayaa jee, kuwolu sutiyaata. Kee kendeyaa maŋ diyaa Adama. Ka fatiyaa wandi jusoo la, a maŋ diyaa. Sidi Touré, Sidi Touré, Sidi Touré. Fata, ali fata Gambia diŋolu ma. Adama be ali sukusuku la, a be ali bayi la Gambia, ali be bo la Gambia. Ablaye Sanyang, interior minister, moo jamaa le borita ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bii doolu be wuloo kono, be i buu la i la kurtoolu kono. Niŋ i ye i buu, buwaa ka sari i la kurtoo, wolu ka flush toiletolu deti saa. N maŋ lafi wo ke Gambia diŋo la koteke. Bari moo wo moo i maŋ kutoo, hani laakira i be kiitii la wo le la. La hawla wala quwwata illa billahi l-aliyyil azim. Semboo maŋ tara joŋo la. Feere kote te joŋo la. Ala la mansayaa le ka i taamandi. Niŋ meŋ ye a miira ite le mu Ala ti, ke Ala ti de. Alayaa wo mu Ala le taa ti. Bari hadamadiŋyaa wo mu hadamadiŋo taa ti. Wo masiŋo duŋ meŋ be a daa, Ala le ka a taamandi. Ala baraka baake, ŋa moo bee tontu, ŋa moo bee jayi, ŋa UDP la jatoolu kontoŋ, Yaama Saane m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na Yaama, m be i kontoŋ na, m be ali kontoŋ na, m be m baariŋ musoo Binta Suwaare, Badibu Suwaare Kunda, m baariŋ musoo Mariama Sibo Yayal Tankon Jala, Mandin Saane, Sanjali Sara Kunda, m Baamay Konte, ndeysaan, m Baamay Konte niŋ Baara, Tuuba, m be i kontoŋ na baake, Fati Jambe niŋ a baamaa Bakaw, m be ali kontoŋ na baake, Fati Jambe, Farafeñe, m be ali kontoŋ na baake, nte le mu Gambiyanoolu la Gambiyanoo ti. Seeku Baara, m be i kontoŋ na Jaara, Moodi Joob, m be i kontoŋ na baake, m be ali kontoŋ na Jaara, m be Jinoyi bee kontoŋ na, m be Jaara Sooma bee kontoŋ na, m be Mansa Konko bee kontoŋ na, m be Pakalindiŋ bee kontoŋ na, m be Jaara Japine bee kontoŋ na, Sankuya Kanikunda, Jifini, m be ali bee kontoŋ na, Woyna Tooñaa Tabala, Woyna Siikunda la, Woyna Jaara bee, m be ali kontoŋ na, Woyna ki Pakali Baa la. M be n na jatoolu bee kontoŋ na, Jaara Jaaba m be i kontoŋ na Bundung, m be i kontoŋ na, m be i kontoŋ na Aissatou Ceesay, Binta Ceesay, m be i kontoŋ na Bundung, aniŋ Gambia diŋolu, m be Gambia jatoolu, m be ali kontoŋ na, Alamaa Ala ye ali so kayiroo la. A ko m be n jikoo le la, Lawyer Darboe le fee, Gambia lawyer o, Ousainou ye a ke n ye Jula Darboe. Ŋa n jikoo sembe Lawyer Darboe le la, Gambia lawyer baa, Ousainou ye a ke n ye Jula Darboe. Boroboro minna, aniŋ Kaato minna, Jula banna, aniŋ Sakataranka, aniŋ Waataranka. Alamaa Ala ye i siimaayaa. M be yaamari la meŋ na, Suleymani Kamara. M be yaamari la meŋ na, Gambia diŋo le mu ti, Adama Barrow kiliŋ te Gambia ti. Adama Barrow ntolu le ye a ke palaasoo to, waati atolu be fayiriŋ Angleterre, ali te kuu kunna jee. Ali naata jaŋ, bari moolu ka naa le. Ɲinnu mennu bee naata Adama noo, ntolu ye a moyi ka a fo ko moo stupid noo le, a maŋ feŋ noo. Moo stupid noo. Mamadi Sabally, Mamadi Sabally, i ye meŋ fo Adama Barrow, ite ye a loŋ ne. Ite ye meŋ fo Adama Barrow ye, wo maŋ mee faŋ. Sumaila Ceesay, ite le loota i ye Adama Barrow bari koleyaa maŋ bete, Alamaa bee kii la misikini diiyaa la. Alamaa Ala ye n kiisa misikini diiyaa la. Bari Alamaa Ala ye n kiisa dankeneyaa baliyaa la. Alamaa Ala ye n kiisa dankeneyaa baliyaa la. Ala kana n bula moo dankeneyaa baloolu kono. Ali maŋ dankeneyaa, ali ye Adama Barrow baa futuuta ali baañolu ti le de. Siiɲaa 7 miliyoŋ. Adama Barrow le baa futuuta ali baañolu ti. Ali ko Adama maŋ feŋ loŋ. Ali ye a neŋ, bii ali fele ali be wuliyaa fo la a ye. Nte la n soŋo, ali fele ali be wuliyaa fo la ali ye. Ali la diyaamoo luŋolu n ka sii le ŋa i lamoyi, n ka jele le. Nte ye meŋ ke Adama Barrow ye, a ye a loŋ, ali a ɲininkaa fo n niŋ a nana ka sii dulaa kiliŋ ne baŋ. A nana ka buloo duŋ n bulu le. Bari ŋa a ke Gambia le ye. Wo le ye a tinna a be meŋ na a maŋ n nii kuyaa. A ka n malu le, a ka n balafaa a ye. Yaya Jammeh ye kidoolu taa, a ye Gambia janjandi. Bari i maŋ a je a taata. Ite Adama Barrow kaloo ka a fo daa la ko, luwaalu be jee meŋ si Ousainou Darboe muta, niŋ i ye a baayi, i maŋ ke Gambia la président. Ɲiŋ Mamadou Sabally ɲolu meŋ ka diyaamu, a ka a fo ko a loota Gambia kono, a ko ate mu Gambia la penoo ti, ndeysaan. Fuwaareyaa maŋ beteyaa, misikiniyaa maŋ beteyaa, auzu billahi min miskin. Auzu billahi min miskin. Alamaa Ala ye n tanka misikiniyaa la. Alamaa Ala ye n tanka misikiniyaa la. I maŋ a je i bee siita, i maŋ baluu noo, i naata i nooma, nte te bula la i nooma, nte le fuwaareyaata Gambia bee ti. Bari Adama, ŋa meŋ ke, ŋa a ke Gambia le ye. Bari i te soofaa la ntolu ye, i te wasa doo makatoo bayi la. Bari i la mansayaa be baŋ na le. N be kontoŋ na baake Aji Suwane, n be kontoŋ na baake Lamini Silla, n be kontoŋ na UDP nkoolu muumee bee, n be ali kontoŋ na Karimu Ture, kii, Ibrahima Diba, n be ali kontoŋ na Yusufa Cham, Angleterre, Suleiman Cham, Kunkujaŋ Keita, political bureau, n be ali tentu la, n be ali tentu la, Yusufa Cham, Sabiji, aniŋ Gambia diŋolu bee, aniŋ Karafa Sonko, campaign manager, aniŋ Gambia diŋolu bee, Falan Sonko ɲolu, Ousainou Darboe ɲolu, n be ali kontoŋ na. Bari ali a fo Adama Barrow ye ko, a ka kuma kaŋo meŋ fo a kana a baayi de. A ko luwaa be Gambia meŋ be Ousainou Darboe soroŋ na. A ko luwaa be Gambia meŋ be Ousainou Darboe soroŋ na. Taa i ye a plan wo luwaa samba naŋ. Niŋ i ye a baayi i maŋ ke Gambia la président. Bari Adama, Yaya Jammeh, biriŋ a ye dee, a ye dee, bari luŋ meŋ a la duniyaa be tiɲaa la. A ko, ali ŋa Ousainou Darboe muta, i ye a muta le. I ye Ousainou Darboe muta, Yaya Jammeh, a ye kari jelu le ke président, Ousainou Darboe. Ite meŋ maŋ soofaa, ŋa keloo ke teme, ite meŋ maŋ hamoo soto, i te hamoo soto la. I ka ɲiŋ na Gambia motoo bee la, i ka taa fee Manka Mankundaa, daliili te a la, ka a yitandi ko i mu présidentoo ti. Yaya Jammeh ye saatewo le loo. I la Manka Mankundaa koridaa, billahi, wallahi, tallahi, Gambia be mara la a la. Niŋ i ye a je wo maŋ ke wo to, sa loŋ ko, wo nte duniyaa faŋo la kayiroo ti. Mennu ka a fo i ye ko, Fabakary Tombong Jatta ɲolu, wolu meŋ ye Yaya Jammeh bayi, i maŋ a je i maŋ feŋ soto jee, i nimisata jee, i maŋ feŋ soto. Bari biriŋ i ye i taa jee, i ko ɲiŋo ko summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Wo la baluwo maŋ feŋ nafaa, ali ŋa taa a nooma, n be kodoo soto la. Yeene, ye nte baa neŋ, nte wo baa kendoo. I kana wo le sindi, i ko kaŋ ntolu Gambiyanoolu, i ka a yitandi n na ko meŋ diyaata n be wo le ke la, kana a baayi de, meŋ diyaata i ye a ke. Gambiya wo mu Gambiya le taa ti. N be Gambiyanoo bee kono, ali sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Ali sabari Ala ye aniŋ kiilaa. I ko, Ousainou Darboe la tubaabuduu taa i laabendiŋ wo le ite dimi a ko. I maŋ siinoo duŋ. Waraŋ i ye misikoolu kumandi i ka a ke la a maakaŋo moyi. Siinoo, i te a je la. Misikoolu kumandi because wo mu laajimu le ti, sulaalu ka meŋ na kuyaa diyaa daruur. Ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti niŋ ite. Ka a fo président Adama Barrow, wo maŋ miini i keta feŋ kote ti, i mu Adama Barrow le ti. Luŋ be sii la i be i bulu kondiŋo ciŋ na fo i be a kati la. I la musoo ye n na 35 miliyoŋ dollar. I ye n na kodoo meŋ bee suɲaa ɲiŋ OIC kodoo, i ye a bee nakari. I ko atolu ye juloolu taa ɲiŋ OIC. I ye a miira moo si wo fo, i si a ɲee wo fo duniyaa ye a moyi? Bari duniyaa ye meŋ pulaani i be a je la le. A kana a maŋ janfa. Niŋ ite le taa mu Gambiya ti, n be ɲiŋ fo la ali ye Gambiyanoolu, n be a fo la ali ye, ali sabari. A ka meŋ pulaani, a ko, Ousainou Darboe a be wo le muta la, a be wo le pulaanoo, bari kana a baayi de. N ko ate le mu Gambiya la président. Kana a baayi, n be ali tentu la, n be ali jayi la, n be a duwaa la Essa Kante, n be kontoŋ na Italie niŋ Sadio Camara, Umar Keba Masi, n be kontoŋ na Amerique niŋ i la dimbaayaalu, Maatuwa m be i kontoŋ na Gambia, Jola Fadera m be i kontoŋ na, m be Tankulaari bee kontoŋ na, Tankulaari UDP m be ali bee kontoŋ na, m be Ɲoomi Lame UDP bee kontoŋ na, Alamaa Ala ye kayiroo ke n ye, Ala maŋ bula, Ala maŋ taa be moolu kono. Bari Adama Barrow ka meŋ fo, kana a baayi de. I kana a baayi de. I ko, luwaalu be Gambia meŋ be Adama Barrow, meŋ si Ousainou Darboe soroŋ noo, kana a baayi de. M be siiriŋ bee batoo la. Haa, bayiri i ye meŋ soto Gambia, ŋa wo le soto jee, banku diyaa. Meŋ laata a kaŋ, ntolu le Ala ye duŋ ntolu le bulu ɲee. Bari wo maŋ mataa de, diŋo ka